والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. الفضيلة حضرة المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وآل بيته الكرام وصحابته وقرابته لرسول الله أجمعين. وإلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين، خصوصا روح سيدي الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى روح سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى روح سيدي الشيخ أحمد المدني، وإلى روح سيدي الشيخ محمد أرسل البنجري، وإلى روح سيدي الشيخ عبد الصمد الفالباني، وإلى روح جميع مشايخنا ومشايخكم، أن الله الكريم الرحمن يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. وإلى حضرة النبي وآل النبي شيئين لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Syahdan, adab orang yang menyuruh dengan berbuat kebajikan dan menegahkan daripada kejahatan itu ada tiga perkara. Pertama, keadaannya alim, yakni mengetahui akan hukum sesuatu yang disuruhnya dan yang ditegahkannya itu dengan hukum syara. Karena orang yang jahil hukum sesuatu itu tiada sah menyuruh dan menegahkan. Jadi, jar sidin, di antara adab orang nang menyuruh berbuat kebajikan dan menegah daripada kejahatan, itu di antaranya orangnya alim. Napa alim? Yakni mengetahui akan hukum sesuatu yang disuruhnya. Jadi inya misalnya menyuruh sembahyang, ya lah. Nyuruh sembahyang, nya tahu sembahyang tu hukumnya wajib. Nyuruh sembahyang bajamaah, nya tahu hukum sembahyang bajamaah tu hukumnya sunat muakkad misalnya. Jadi disuruhnya, inya, jadi napa garang hukumnya dulu jar. Ini bisa nang disuruh ni bisa menakuni, mun kada tahu tu, ya lah. Napa garang nyuruh-nyuruh jar. Wajib kah jar? Sembahyang ni wajib lah jar. Iih jar kita. Nah, nya tahu hukumnya, ya lah. Amun nang menyuruh nang ini kada tahu jua, imbah ditakun, napa garang nyuruh-nyuruh aku jar. Mun aku kada pang jar. Nah, jadi kita sarah ikam ai, karena sembahyang bajamaah nang ini ni hukumnya sunat, apa, sunat muakkad, artinya mun kawa kada, mun kawa jangan kada bajamaah. Mun aku kada pang jar. Nah, itu jadi kita tahu hukum. Haram tu boleh tahu lah jar. Nah, salah am ya lah. Berdosa ikam jar. Nah, jadi minimal nang tahu napa nang disuruh. Mun kita misalnya melarang orang, kita harus tahu jua hukumnya nang kita larang. Nah, jadi lalu napa ngarannya itu minimal tahu dahulu, alim, bukan alim nang jadi tuan guru besar tu kada, artinya dia minimal mengetahui hukum sesuatu nang disuruhnya itu dan napa nang dilarangnya. Karena bila kita kada tahu hukum sesuatu, artinya jahil lawan hukum tentang nang disuruh maupun nang dilarang, kada bulih jar sidin kita menyuruh dan melarang. Kada sah hukumnya. Nah, jadi kita kadang-kadang, apa ngarannya, dilihati keadaan dan lihati mun saurang kada tahu jua. Ya Allah, mun saurang kada tahu jua tuh masalahnya tuh, atau hukumnya kada tahu, kita suruh urang nang tatahu. Nah. Yang kedua, keadaannya itu wara. Lain warik, wara. Urang nang menyuruh ini dan nang disuruh ni urangnya wara. Inya memelihara, inya kada nggawi napa nang dilarangnya tadi tuh. Inya dasar kada suah nggawi, lalu kita aja kita jangan kam kaya itu. Gampangnya, aku udah suah nggawi ngintu jar kita. Nah, memang kita terjaga diri kita daripada nang kita larang tadi, memang kita kada suah menggawi itu. Keadaannya itu wara. Supaya apa jar sidin? Supaya suruhannya dan tegahannya itu lebih berkesan. Karena biasanya bila kita tuh lah misalnya tuh, saurang kada hati-hati jua nih. Lalu kita misalnya melarang-larang urang, inya gin kaitu jua jar, nah lalu ada yang lah, apa aja melarang-larang dia. Sidin gin sama aja jua jar. Jadi kesannya tuh lalu walaupun urang kada bahadapan, ini di bebelakangan menyambat urang. Sambil minuman kah, sambil di warung kah, sambil di mana kah, sambil bakandaraan berdua kah. Nah, ya. Sama aja gin sidin. Nah, jadi kenapa ya? Karena kita kada wara. Karena kita kadang-kadang tagawi jua nang kita nang larang tadi tuh. Nah, jadi jar sidin adabnya nih lah, adab tuh artinya seharusnya tuh wara inya, supaya nang ditegahnya maupun nang disuruhnya itu lebih berkesan. Artinya urang, oh iya jar sidin, artinya kita memang kada menggawi itu. Biasanya bila kita tuh lah menyuruh urang misalnya, dan kita menggawi jua misalnya, nah, jadi urang memakai aja. Atau kita melarang urang misalnya, kita kada suah menggawi itu, nah, urang langsung maasi aja. Tapi mun kita nang sama aja jua misalnya, nah, lalu urang kena mun maasi jua terpaksa. Mun maasi jua urang, kalau kurang kada maasi, cilingi sidin yang lah. Nah, padahal kita sidin gin kaitu jua jar. Nah, itu wara ngarannya. Jadi kita napa nang kita larang, napa nang kita suruh, itu kita sudah pastikan sudah menggawinya tadi itu. Yang ketiga, keadaannya itu husnul khuluq. Urang nang menyuruh maupun nang melarang nih. Yakni baik parangainya. Urangnya bagus sifatnya. Dengan lembut dan jangan dengan keras. Kan husnul khuluq tuh kada pa emosian jar urang tuh. Tidak pemarah, lambat sarik. Nah, kan menyuruh urang nih kan kadang-kadang mun panyarikan nang kadua menampar aja lagi sudah. Apa? Kan masih ya, piling aja. Nah iya. Hanyar sakali nyuruh nang kadua sudah maancam sudah. Nang kadua bamamayam sudah. Nah itu berarti kita kada kawa menyuruh-nyuruh urang. Ya kenapa? Karena kita belum anu lagi nih, napa ngarannya? Ya tadi husnul khuluqnya nang itu tuh belum lagi. Nah, baik perangai yakni lembut jar sidin, dan jangan dengan keras dan jangan marah. Nah, ya kan itu tadi tuh. Nah, jadi mun jadi tuan guru kah atau jadi napa kah nang bisa basusuruh nih, atau kita melarang urang kah, mun nang paemosian tuh ngalih am lah. Urang maasi ai karena takutan. Nah, takutan aja urang. Jadi mesti harus napa ngarannya, lambut jar sidin. Karena dengan baik parangainya itu lebih memberi manfaat dan segera diterima oleh orang. Ya, Sayyidina Hasan melihat urang ni baudu tabalik-balik, tadahulu tangan pada muha, batis kada dibasuh atau membasuh batis nang ini sadikitannya. Nah, maka nang anu ni urang tuha. Nang anu nih, napa ngaran, yang kada bisa baudu nih, mungkin sakali aja suah ka langgar atau kada belajar kah, handak umpat sambahyang bajamaah jua. Baudu balum. Malihat, nah, di sini. Amun ditagur, oh, kai, kada kaya itu baudu, kai ai. Oh, cangang ai. Aku nih talawas hidup tahulah aja. Padahal salah tuh, ya mangaras jua. Karena tadi kita urang sudah tatuha tuh biasanya kada mau kalah, ya kalo. Apalagi nang maanu, nang maatur ni anom urangnya. Nah, jadi lalu ujar Sayyidina Hasan lawan Sayyidina Husain, anu, kai, pian lihatiakan pang kami baudu ni nah, lihatiakan. Pian nilaiakan kaya apa? Ulun kah nang tabagus atau ading ulun ni kah nang tabagus? Iya kah, jar kai, ayo malihatiakan nih. Ah, bagus. Baudu nang ini pas, ini pas nang badudua nih. Siapa kai nang baik? Aku yang salah. Buhan ikam bagus badudua sakalinya, jar han. Nah, itu di antara nang anu tuh lah, di antara nang caranya managur tadi tuh, kadang-kadang kita mamparaktikakan badahulu. Mun bisanya urang bisa anu, apa ngarannya nih, mencat kah napa kah, ya kalo imbah kita mengontrol pina salah, sini nah, mun bisa tuh nah aja, malihati aku nah aja, bulik langsung, nya kada malihati kada, bulik lagi sudah. Nah, tapi mun kita nang umpat jua manggani'i, nah, saya melihat. Tapi melihat inya yang lah, saurang salah sakalinya aja. Nang kadua baikinya aja lagi sudah. Nah, itu modalnya tuh ngarannya husnul khuluq ngarannya tuh. Lambut dan juga kada capat marah. Bila kita itu bagus, caranya tadi itulah memberi manfaat dan segera diterima oleh orang. Nah, jadi minimal panyabaran, jangan langsung-langsung emosi, ya lah. Karena kita managur urang, manyuruh urang ini kada sesuai lawan hati, biasanya lihatakan aja dulu. Ya, julun tuh lah mun kita nih, mun nang guru nih panyinggungan, sudah ampih maajar sudah. Hah? Makin malajari bibinian, makinnya lagi. Hanyar mulai caramah, makanannya sudah. Hanya Al-Fatihah. Nah, ya. Di hadapan paguruan ya makan guru, makan guru lah aja. Uma, ya Allah, murid-murid ini, jaka nang santri ini durhaka nih sudah. Sabar ai. Jakanya itu berlindung-lindung kah di higa, ya Allah. Ustaz, makanan saya dulu lah aja. Hanya mulai membaca nang assalamualaikum, nah, angkup, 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 angkup. Nang kaya itu ya, kalo mun kada sabaran, bemamai lagi sudah. Makanan kah, bebacaan kah nih? Iya, mah. Ayo kita ceramah dulu lah. Iya pulang sakalinya. Nah, kaya itu pang sudah. Nah, tapi ya tadi bagamat, bagamat, bagamat cara anunya tuh, ya Allah. Nah, jadi amun lalakian jarang pang, bibinian biasanya. Nah, makan badahulu, artinya kada tahan malihat wadai di hadapan tuh. Untung nang di hadapan guru kada dimakannya. Kadang-kadang mun lambat maambil habis jua sakalinya. Nah, itu pang sudah manusia nih, ya Allah. Belum lagi pakaian lagi, belum lagi nang ya macam-macam ai. Jadi dilihatakan aja dulu, ya Allah. Bah guru datang, kadada. Kaandakan guru, sajadah sudah disiapakan urang, ya kada mau baalih-alih jua. Mana guru, guru datang, guru datang, ya kada nang baalihnya, nah, batarbang tarus. Mana dia mah di higa lawang lagi nah. Padahal sudah disiapakan tuan rumah tuh, kursinya ada, mejanya ada, ya diandaki jua nah. Amun kita panyarikan langsung bisa bamamai wara lagi sudah. Nah, jadi tunggu dikitan, disindir-sindir ya lah. Nah, jadi modalnya tuh nang kaya itu, jadi mesti harus lembut, mesti harus bagagamatan gitu. Dan dalil yang menunjukkan adab yang ketiga ini, yaitu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La ya'muru bil ma'rufi wa la yanha 'anil munkari illa rafiqun fima ya'muru bihi, rafiqun fima yanha anhu, halimun fima ya'muru bihi, halimun fima yanha anhu, faqihun fima ya'muru bihi, faqihun fima yanha anhu." Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiada menyuruh seseorang dengan berbuat kebajikan dan tiada menegahkan ia daripada kejahatan, melainkan dengan lemah lembut dan kasih sayang pada barang yang disuruhnya dengan dia itu. Jadi mun kita ni paemosian, mun kita kada tahan, kada panahanan, kada kawa basusuruh tu pang sudah. Kada kawa basusuruh. Nah. Ada dengar pengajiannya turun, ya Allah turun. Napa turun kah aja? Kada katuju kalau anakku aja, tersinggung lagi sudah. Wah, kita itu pang sudah lihatakan aja handak dapat hidayah tuh naik, minyak kada-kada itu sudah. Nah, jadi bagamat itu. Dan apa ngarannya lagi? Lemah lembut dan kasih sayang pada barang yang ditegahkannya itu. Dan halim, yakni lambat marah ia akan barang yang disuruhnya. Dan halim, ia halim ja kita sabar banar. Ia akan barang yang ditegahkan daripadanya itu. Kadang-kadang kita menyuruh, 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 menyuruh. Ada masih orang. Nyala, lawas sudah belajaran ya kaitu kaitu pang orangnya sudah misalnya. Nah, kada kawa dipaksa-paksa nih ya Allah. Ada bilang kita larang jangan ini, jangan ini, jangan ini. Udah boleh aja kita masih aja misalnya. Nah, jadi yang kayak itu tuh kita sampaiakan aja terus, kada kawa kita nang ja kita tuh dimamai orangnya. Assalamualaikum ke rumah. Kenapa kada masih asik lagi aja wani mendatangi ke rumah misalnya. Nah, itu kada boleh juga. Nah, jadi jar sidin mesti orang nang menyuruh dan melarang itu sifatnya halim, lambat marah, lambat emosian macam-macam. Jadi apakah jadi apa kita bila kita nang ini napa ngarannya panyarikan, bila kita napa ngarannya emosian, ya kah? Mun orang maasi jua, orang karena takutan wara ai. Takutan bukan karena nang dari hati kada. Nah, sidin tang, os, os, diam, diaman, diaman ya lah. Kena bila kita babaya hilang, ya pulang ya. Mun sini kadada, alhamdulillah, aman, aman, aman ya, mentah itu. Jadi lain dari hati kita nang itu tuh maasi tadi tuh kada. Nah, jangan nang kucing tuh lah, mun kada maasi, timbai ke dalam karung lagi sudah. Mun manusia ini kan kalau ditimba-timba dalam karung lihatakan. Nah, itu artinya napa menyuruh manusia nih mesti ada lemah lembutnya, kada panyarikan jar sidin. Dan halim ia akan barang yang ditegahkan daripadanya itu. Dan faqih yakni alim sakira-kira mengetahui ia akan hukum barang yang disuruhnya itu. Dan faqih, faqih itu alim, tahu inya, yakni mengetahui ia akan hukum barang yang ditegahkan daripadanya itu. Jadi tahu misalnya yang kita larang ini hukumnya haram. Nah, jadi makanya kita terus menerus misalnya nasihat kada nang baampi-ampihan karena kita mau ditakuni apa garang hukumnya, kada boleh kah? Kada boleh aja kita itu. Mun handak mencari tulisannya ayo kita. Nah, ini nah bacaannya nah, nah itu mudahnya tahu minimal nang dilarangnya tuh tahu dia bahwa nang memang dasar kada boleh. Orang misalnya lah kita misalnya orang berduaan berjalanan nih baragapan orang di kendaraan. Saurang kada suah diragap bini lagi. Lalu bicara mahai, napa berjalan-jalan baragapan ini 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 aja. Nah, itu kada tahu dihukum ngarannya. Takuni orang napa gerang jurang. Napa gerang aku bapingkut lawan lakiku, lakiku jua udah boleh tahu lah aja. Nah, salah itu. Itu kada tahu dihukum ngarannya. Jadi minimal yang kita sampaikan tadi itu kita mengerti, tahu hukumnya ini nang dilarang tuh memang dilarang, nang disuruh tuh memang hukumnya dua, amun kada wajib atau sunat. Nang dilarang amun kada haram atau makruh. Amunnya kada ada hukumnya, boleh-boleh aja kita napang. Kada boleh melarang-larang ya lah. Mencat rumah misalnya orang nang kuning, hijau, macam-macam. Lalu anu, udah boleh aja mencat rumah ini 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 berwarna-warna ini aja. Jadi jurang kada boleh kah? Haram tahu lah aja. Cari orang kitabnya, tahu nang guru lain. Kada ada jurang itu boleh aja kayak apa selera masing-masing. Kan tasalah ngarannya. Kada tahu dihukum tadi tuh, bepander jua misalnya. Jadi nang kita larang tadi memang dasar kada boleh. Takuni aja guru si anu, dasar kada boleh. Takuni guru si anu, takuni Habib, dasar kada boleh. Nah, pas kita sepakati ya lagi sudah. Memang kada boleh, dua am kada makruh atau haram. Tapi bila nang gawian nang boleh-boleh aja, makan bertambah, ya Allah, dua tiga kali bertambah. Haram tulang itu jar. Nah, di dalam haram itu di mana aja, kitab tasawuf kah, fikih kah? Nah, jadi nang kaya itu aja sidin, minimal nang kita suruh, nang kita suruh itu tahu hukumnya. Nang kita larang, kita tahu hukumnya jua itu. Nah, jadi makanya kadang-kadang mun kita handak menegur orang tuh takunakan awan guru dulu. Boleh lah ngintu lain. Udah boleh aja sidin. Nah, kena aku nagurnya aja. Nah, tagur aja sudah. Jadi bila nang Ini napa garang hukumnya tuh, takuni sidin ja. Kita sudah baanu sudah. Memang dasar kada boleh. Nah, itu ngarannya alim, minimal alim di situ tuh bab nang kita tagur atau nang kita suruh tadi. Itu jar sidin fakih. Fakih itu kita mengerti hukumnya. Bes, kemudian dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, wa hadza yadullu ala annahu la yusytaratu ay yakuna faqihan mutlaqan, bal fima ya'muru bihi wa yanha anhu wa kadzal hilmu. Artinya jar Imam Ghazali, dan hadis ini menunjukkan atas bahwasanya tiada disyaratkan pada orang yang menyuruh dan menegah itu mengetahui sekalian ilmu fikih. Nah, jadi artinya minimal, artinya nang kita suruh tu tahu, nang kita larang tahu hukumnya, kada mesti harus nang alim banar. Mun alim banar tu kan makinnya bagus lagi. Nah, kita nih handak belajar misalnya beramar ma'ruf nahi munkar nih, minimal nang kita nang handak suruh tu tahu. Satu, nang kedua nang kita larang tu tahu hukumnya. Seandainya inya mendebat, dasar bujur kada boleh. Dasar ada bacaannya, nah itu. Tetapi disyaratkan akan dia mengetahui ilmu fikih pada barang yang disuruhkannya, kan nang disuruhnya aja, dan pada barang yang ditegahkan daripadanya jua. Dan demikian lagi halim, artinya kita ini disuruh lambat marah, jangan emosian tadi nih, maka tiada disyaratkan melainkan pada barang yang disuruhnya dan ditegahkannya itu. Nah, misalnya kita dalam bab-bab nang lain bisa aja panyarikannya lah, bisa memang kita anu, cuma bab masang urang atau bab misalnya menyuruh urang, nah ini tahan nih, amun urang kada maasi kaya apa? Ah, ini jangan di kantor ku tampar nih sudah aja. Anak buah saurang, tapi amun kita di gawian kita bisa aja menyanyarik nih. Tapi kalau kita bab menyuruh nang ibadah, menyuruh sembahyang, menyuruh mengaji misalnya, atau misalnya melarang itu, kita harus sabar ai. Urang kada tentu maasi lawan kita. Situ lain guru, betetagur jua jar. Nah, kita ini lain makam guru misalnya telah. Nah, tapi kita nang ini napa ngarannya emosian urangnya. Sakalinya kita pas kita memadahi urang, napa kan, napanya kah? Hanya beucap nang kita tagur nih. Serah aku aja situ, guru kah lain kah jar. Nah, sabar. Amun di kantor aja kita udah nih, peleng sudah urang nih sudah aja. Bisa aja nang itu gawiannya lain nang disuruhnya. Nah, jadi artinya bab nang disuruh halim tadi, disuruh lambat marah tuh, bab inya menyuruh-nyuruh tadi tuh di dalam ibadah kah, dalam bab sembahyang kah, atau melarang kah. Nah, tapi kalau inya gawian masalah dunia, inya sebagai nang kepala kantor, kepala dinas misalnya, atau inya anak buahnya, oh itu kada kawa sembarangan. Bab marah inya di situ keluar inya. Tapi dalam bab amar ma'ruf nahi munkar, ini sabar. Sabar aja dulu, dilamahi dahulu. Munnya kada saurang kada maasi, nang lain ai suruh lagi sudah. Modelnya tuh nang kaya itu. Jadi jar sidin tiada disyaratkan jua halim tadi nih, kecuali bab masalah menyuruh dan nang dilarang tadi. Al-faslu salisu fil munkaratil ma'lufati. Pasal yang ketiga pulang, pada menyatakan segala pekerjaan itu kejahatan yang dimunkarkan oleh syarak yang telah dijalankan oleh orang banyak, yakni yang telah ma'ruf pada adat orang yang banyak. Ini gawian-gawian nang dianggap munkar, nang sudah tagawi urang banyak. Napa gawian-gawian nang munkar? Artinya nang kita tuh tagur jua tuh, kada bulih digawi, tapi urang sudah gawi nang kaitu, napa-napa jar sidin. Kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, ini banyak nih nang gawian-gawian nang dikira bujur tadi jar. Padahal salah itu. Nah, tapi karena barakat balajar, ya Allah, nah, mau haja tahu kita munnya kada boleh, ja kada lagi menggawi sudah. I'lam annal munkarati tanqasimu ilal makruhati wa ilal mahzurati. Fa iza qulna haza munkarun makruhun fa'lam annal man'a minhu mustahabun. Wassukutu alaihi makruhun wa laisa biharamin illa iza lam ya'lam al-fa'ilu bihi annahu makruhun fayajibu zikruhu lahu. Li'annal karahata hukmun fi syar'i yajibu tablighuhu ila man la ya'rifuhu. Wa iza qulna munkarun mahzurun au qulna munkarun mutlaqan fanuriduhu fanuridu bihi al-mahzura wa yakunu sukutu alaihi ma'al qudrati mahzuran. Nah, ini jar Imam Ghazali nih. Ketahui olehmu bahwa segala yang dimunkarkan, nang dianggap ingkar, nang dianggap itu gawian nang kada boleh, itu terbahagi ia kepada dua bahagi. Pertama, makruh jar sidin. Makruh. Yang kedua, haram. Nah, jadi larangan tuh dua tuh pang sudah. Amun kada makruh, haram. Cuma jaka istilah kita tuh lah, kalau haram nih diancam, diancam dan dasar disiksa. Nah, bah, ulun bejalanan bah lah. Jadi jar nang abahnya, jam 9 bulik lagi, bila jam 9 kada bulik kam anu kunci irau, kunci irau kamar aja, kunci rumah aja misalnya. Nah, ada saikungnya, bah, bejalanan lah ke mana? Ke Lapang Murjani. Jam berapa bulik? Jam 12. Asa jangan bemalam ha situ aja. Nah, jadi boleh aja masih jam 3 kah, jam 4 kah, yang penting kena subuh bulik. Nah, jadi modalnya tuh nang kaya itu, kada tapi talalu banar. Kalau haram ini kena siksa sudah. Jadi larangan ini jar sidin nang dimungkarkan ini dua. Pertama makruh, nang kedua haram. Maka apabila kami kata ini munkar yang makruh, bila kami sambat kena jar sidin ini makruh, maka ketahui olehmu bahwa menegahkan daripadanya itu yaitu sunat. Nah, jadi gawian nang makruh nih, nang makruh-makruh itu amun kita larang, hukumnya malarang tuh sunat. Artinya kada wajib. Napa contohnya misalnya tuh lah, nah kalau dalam sembahyang misalnya, dalam harian tuh napa nang makruh, makanan, makan-makan jaring, jadi makan nang bebau-bau nih. Nah, jadi kita baunya anu nih, makan apa nih? Makan, ketuju makan acan ya lah. Ketuju makan nang, maka orang kita orang Banjar ketuju nang bebau-bau, bau tapi mau ngarannya. Ketuju bila jinya aku nyaman, aku ketuju sudah nang kaya ini dah. Aku ada baican kada nyaman ya. Sama orang nang barokok tuh ya kalau juga misalnya tuh nang kita mana hukumnya makruh nih. Aku nyaman ya. Misalnya nih ya kalau. Nah, jadi kan menjerang aku anu, makruh ja hukumnya kalau aja. Nah, dah ai, kada apa-apa itu jua. Kada wajib, kada wajib jua tuh ya lah, karena hukumnya makruh tadi tuh. Misalnya tuh han, misalnya. Nah, kemudian jadi menegahnya tadi itu hukumnya sunat. Dan diam daripadanya itu makruh dan tiada haram. Jadi mun anu kada apa-apa ya, kita handak menagur silahkan, kada menagur kada apa jua. Itu gawian makruh tadi. Bayang misalnya baju lapis yang lebih tulisan pilih saya aja. Golkar kah P3 kah bahari itu. Makruh hukumnya ini betulisan tuh. Apalagi nang ganal tulisannya, jadi nang di belakang ini kada baca Fatihah lagi sudah. Baca baju sidin tuh pang nah. Gajah duduk ya. Betulisan nang kaya itu tuh minimal makruh hukumnya. Atau kita sembahyang ja baju berwarna-warni nang banyak warnanya, lebih pada tiga. Jadi nah, kaya nang itu pang banyak. Jadi rumah itu habang, hijau aja. Makin ayatnya sabihis, makin banyak nang dibaca. Nah, itu makruh. Jadi kita, amun kita nang handak managur, silahkan. Cuma mun kita kada managur, kada apa jua. Itu biasanya nang kaya itu tuh mun di pesantren misalnya kawa ditagur, jangan baju itu. Amun kita di kampungan nang ini, mana bajunya gegantiannya jar. Aku nih aku mengganti, mana bajunya jar. Nah, iya, nukarakan baju pulang bahasa. Napa kupiah ngintu jar. Ayo aku pacul ini nah, gantiakan hanyar jar. Nah, dahulu tuh lah kami di anu tuh di Bogor tuh. Saurang ja pang ya membawa baju anu Demokrat di Bogor wan Syekh Nurdin gotong royong. Jadi sini siapa tuh jadi baju ngintu jar. Bubuhannya Abrar ya, padahi ja jangan dipakai lagi. Kita lain partai sini jar sidin. Padahi buhannya, daripada buhannya beberapa hari kemudian ulun maulah baju lapis di dalam anu, anu nih baju lapis di dalam pas pengajian. Di sini, hati sini tarang baju. Umi jar sidin, ambilakan baju lapis pang. Abrar kada maasi jar sidin. Kada maasi timbai sidin, apa col jar sidin. Orang banyak pengajian 40 nah, paksa macul baju. Sudah kupadahi ja sidin, kita lain baju partai sini ja. Ganti sidin baju nang lapis, nang larang, nang mining tu nah. Bah, cuma bapacul baju di hadapan kakawanan. Suah nang kaya itu, itu tu makruh ya Allah, cuma bagi nang pendidikan itu pacul ja, pacul tu pang sudah. Jangan lagi dipakai, habis itu buang lagi bajunya tadi sudah. Diwani lagi makai sudah. Mana sayangnya kalau baju-baju barian urang tu pakai ya. Siapa tu baju ngintu jar sidin, pas pacul ja. Imbah sudah pangajian, tamandak am sidin malihat baju kita tu tarang tu nah. Umi, jar sidin, ambilakan baju lapis nang bagus. Timbai sidin, ganti banar jar sidin. Sudah padahi di ikam jar, pacul jar sidin. Dikira ka rumah kah mamacul, kada, pacul wahini jua jar. Bah, pacul ai lagi sudah. Itu nang kapamulaan macul baju di hadapan kakawanan belajaran. Maka di atas bibinian malihat, nah, jar buah jar sidin nah itu. Nah, itu sidin tu dasar karas sidin tu kaitu pang. Napanya kababnya bila salah tagur sidin tu pang. Sembahyang bila tabirangkang ni batis ni lah nang sangka sajadah luas sidin di balakang. Imbah tuntung sampai maju sidin. Ada ja kulihat nang sembahyang tabirang, siapa malajari tu jar. Bila kabadiam kada mangaku. Ikam ja sidin tadi jar. Tunjuk sidin lagi sudah. Gitu pang anunya. Nah, itu dalam urang sakulah kawa haja ya kalo. Tapi kalau di dalam belajar nang kaya ini, bulik kam langsung ditagur. Ya kalo. Maraju am sudah. Mana sandal guru tadi jangan aku buang nih jar. Nah. Nah, itu munkar nang makruh ngarannya. Nah, kemudian dan melainkan apabila tiada mengetahui orang yang berbuat itu akan bahwa perbuatannya itu makruh, kecuali orangnya kada tahu, maka wajib disebutkan baginya bahwa perbuatan itu makruh. Artinya padahi itu makruh. Karena bagi makruh itu hukum pada syarak. Artinya makruh ini termasuk hukum jua. Kada kawa diremehkan jua makruh. Ah, makruh jua jar, kada apa-apa ya kalau aja. Kalau tuhukan makruh nang ini bisa tagawi nang haram inya. Jadi makruh ini termasuk larangan. Cuma jaka kita tu lah kada talalu dilarang banar. Amun sudah tahu, anu, sudah kana apakah, apakah, aku mau kada hakun lagi, ya kalau jar makruh pada dipadahi sudah. Jangan lagi contoh berokok terus. Makruh. Nah, itu ya lah. Karena sudah. Padahal wajib menyampaikan akan dia. Ya tadi pada ya makruh hukumnya. Kepada orang yang tiada mengetahui akan dia itu. Dan apabila kami kata sesuatu yang munkar itu mahzur, yakni haram. Nah, jadi ada nang dilarang nih haram. Atau kami kata munkar yang mutlak, dia dasar munkar bujur tu jar. Mutlak tu dasar bujur munkar. Itu berarti haram jua tu. Maka kami kehendaki dengan dia itu munkar yang haram. Dan adalah diam atasnya, artinya urang nih manggawi kemungkaran yang haram nih. Kita bediam dan kita tahu artinya hukumnya tadi tu wani pulang serta kuasa ia menegahkan daripadanya itu, yaitu haram. Nah, berdosa kita. Ya julun makanya bila kita sudah tamu mulai nang belajaran, ya Allah, tamu mulai jadi guru tu kada kawa nang nyamannya aja disambat. Mau kada mau sambatakan nang haramnya jua. Nah, kenapa? Karena bila inya badiam, gurunya nang berdosa. Hari raya bulan puasa tu, jadi kita lewat, sakalinya melihat warung nang buka puasa nih, nang jam-jam nang jam 10 makanan batis wara kalihatan nih. Marawah pulang, guru makanan ja. Misalnya tu ya Allah, badiam kita, haram sudah. Jadi kaya apa supaya managur kada wani, jangan lagi jalan situ, ya nang cuma mutar-mutar, beliung-liung, pina jauhnya banar ja. Kulir malihat tu nah managur kada kawa. Meok, jadi saung hayam ya Allah. Kada wani lagi jalan situ sudah, handak managur, pistol urang. Dah cari jalan lain lagi sudah. Amun kita nang apa ngarannya, ya tadi, mun kada tahu tu kada tahu, ni tahu pang hukumnya nih. Jadi salah sudah, makanya kada kawa badiam. Jadi supaya nanu mau kada mau disindir-sindir balajaran. Jadi nang mana nang kada umpat balajaran kada kawa ya sudah kita. Nah, jadi itu anunya kendalanya tu lah taumpat nang malihatakan tu haram jua. Sesuatu yang dimunkar akan dia ini amat banyak. Banyak jar sidin nang dianggap munkar nih, tapi sudah tagawi urang banyak nih, banyak. Di antaranya nih lah, banyak ini kita sambatakan nih. Dan setengah daripadanya munkar yang ma'ruf. Nang sudah ma'ruf, terkenal sudah di dalam masjid, yaitu seperti melihat akan orang yang tiada betul sembahyangnya. Nah, kita pian bisa melihat kalau pina lain, jadi sembahyang bebirangkang kah, atau maka takbir misalnya, Allah. Melihat kita di belakang kayak apa nih managur. Orang gen sini aja, ada gini maliwati. Allah. Atau salah rukuknya kah? Nang kaya apa kah? Nang lain pada pelajaran kita, ilmu nang fikih kita nih. Nah, bisa yang kaya dia telunjuk, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nah, bergara-gara, nah, putar-putar inya misalnya. Atau nang palingas-palingas sembahyang. Melihati jam, melihati sembahyang nih lah. Atau nang kada bebacaan. Ini ada orang sembahyang, Allah. Kita lihat. Diam aja, kada ada muntung nih, kada ada imut-imutnya, kada ada. Kada ada bacaannya. Ini bila orang Fatihah nih harus ada muntungnya nih. Bismillahirrahmanirrahim. Paling kada itu mun bediam, kada ada bacaannya sudah itu ja. Ayo, wani lah managur lah. Mun ada nang itu. Nah, jadi ada di antaranya nang ma'ruf itu di sini di masjid-masjid melihat akan orang yang tiada betul sembahyangnya. Seperti contohnya sini berpaling ia daripada kiblat. Salah kiblatnya. Nah, apa misalnya, atau meninggalkan tuma'ninah. Nah, laju sembahyang. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sungsungnya tadi jah. Ini laju banar misalnya berapa menit? Pahadangan nang astagfirullahalazim min kulli, salam sudahnya, belum lagi dua kali salam sudah sidin sudah. Nah, meninggalkan tuma'ninah, maka dalam hukum kitab fikih Syafi'i, tuma'ninah ini hukumnya wajib. Wajib betuma'ninah dalam gerakan kayak itu nah, beguyang tangan. Sami Allahu liman hamidah. Guyang, Allahu Akbar. Belum berdiam lagi. Di dalam rukuk atau di dalam sujud. Nah, ini nang wajibnya tuh. Maka yaitu wajib inkar akan dia. Nah, itu perbuatan munkar jua. Bah, iya nih, kayak apa supaya, jadi berpikir kita lah bila kita melihat orang nang salah sembahyang nih. Kayak apa yuli supaya menagur inya tuh nah. Kan kemungkaran itu. Nah, tetapi jikalau orang yang bermazhab Hanafi, nah, maka yaitu, jadi Imam Hanafi ini boleh tarus. Ya, nah, nyaman ya, nya tadahulu mazhab Hanafi ini tadahulu. Nang bajakat lawan duit Hanafi jua. Sembahyang nang kada bapatihah, kada patihah aja. Kada bebacaan bismillah, kemudian kada maandak tangan. Nah, itu Imam Hanafi nya ringan, sidin tuh ringan. Ringan. Artinya nang kada kayak kita ini kan pina hati-hati sedikit. Lain Haji Hanafi, lainnya Imam Hanafi inilah. Maka yaitu tiada wajib ingkar akan dia. Kenapa? Karena pada mazhab Hanafi itu sah sembahyangnya dengan tiada tuma'ninah. Nah, mun kita sini kan insya Allah Syafi'i barataan nih lah. Mun Hanafi jua ngarannya warai lah. Nih, Syafi'i ada tuh nah Syafi'i, nah, mazhab Syafi'i ada, Hanafi, Hambali ada sini lah. Lengkap kita ya lah. Nah, Imam Hanafi ini sidin kada wajib batuma'ninah. Sembahyang nih. Amun kita mungkin kayak Ustaz Iskandar rancak di India, ya kalau orang Allah Akbar, Allah, Fatihahnya nang kada, tapi bacaannya kada salah-salah misalnya, itu mun lain. Tapi mun kayak kita di Indonesia nang ini nyata salah sudah, kada belajar inya. Nah, jadi itu kamungkaran jar sidin, itu masyhur itu. Jadi mun kita melihat, pikirakan, mun wani menagur, betis kah misalnya salah nah, waktu rukuk nah, mulai betisnya tak ke atas barataan. Nah, itu jadi kita anu betis pian tuh, ai anu, nah kayak ini, nah inilah menagur nang kayak itu lah. Itu kemungkaran. Ya, nah, jadi wajib, bukan wajib inilah artinya apa ya? Nah, cuma kita wajib ingkar dahulu, menyalahkan inya tuh nah di hati nih. Nah, ini salah nih. Baik iya. Nah, dan setengah daripadanya jikalau mendengar orang yang membaca Al-Quran yang lahan, yakni tiada betul panjang pendeknya, banyak salah mengaji. Ini sudah belajar tilawati pang nih ampihan, kada tapi banyak lagi salah pinanya sudah. Atau tiada betul hurufnya. Banyak macam ai kalau mengaji nih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahman. Napa kan nang salah-salah nang dalam mengaji sembahyang misalnya, maka wajib menegahkan akan dia. Dan wajib menyuruh akan dia belajar. Salah ya lah, sembahyang salah, mengaji salah, luput. Tapi katuju mengaji. Maka bila kada bamik mahidupi ya pulang mik nah katik sini. Nyaring lah kayak tadarusan tuh. Tapi salah bacaan. Orang mendangarnya orang bahinsit lagi sudah talinga aja. Nah, amun kita di tengah-tengah orang nang jahil barataan bujur aja. Tapi kalau kita nang ada orang nang alim, ada nang tahu di bacaan, di hukum tajwid macam-macam, kada usah bertajwidan kan bacaannya aja salah sudah. Misalnya tuh. Nah, itu wajib menagur. Satu, wajib suruh belajar. Anu Pak, itu ada di masjid itu nah, Mbak Isa jua pian umpat belajar jua. Aku di sidin anu apa ngarannya sudah belajar bahar Iqra juz 6 tamat sudah jar. Iqranya lah masih aja katuju pulang belajar mengaji nih. Maka nyaring pulang kadangaran orang banyak. Anak managur kada anu ya lah. Jadi pas ada nang wani anu. Pian nih dusa lagi kan mengaji tuh. Dusa gin pian mengaji di mik, mau handak mengaji surang aja. Napa malah, ya aku mengaji bacaan pian tuh salah-salah tuh. Nah, inilah itulah. Bulik ambil parang tuh bang sidin. Kelahian aku udah jar. Bulik ke rumah bekisah lawan bini, ya Allah aku bungul banar di masjid nih bubuhannya kutimpas ini barataan jar. Bacaanku di barang aku mengaji baik-baiknya salah. Barang buhannya salah nyata ai saurang ini merasa bujur tarus ya kalau kada ada gurunya. Amun belajar hanya sekali hanya a u a aja guru salah aja. Belum lagi nang auzubillah hanya a u-nya salah sudah. Tapi mun mengaji surangan dua juz habis aja samalaman. Nah, aja. Aku aja di rumahnya suah salah aja biniku gan kada menagur aja, bininya bungul jua. Aku aja ada suah salah aja di rumah apa aja mengaji dua kali tamat di bulan puasa itu aja. Amun dihati-hatiakan sajus gan kada tamara. Asa hakun ditagur ya kala. Nah, jadi kada kawa kada belajar intinya tuh. Belajar intinya mengaji, belajar. Bila diunjuki orang mik sakit, sakit muntung aja, kada kawa mengaji. Kacamata lah tatinggal macam-macam. Bila surangan ngaji aja, ya dangarakan ya banyak mana luputnya. Nah, ini belajar. Kenapa? Ya karena berdosa tadi. Wajib kita nang mendangar nih nah. Satu, suruh belajarinya. Nah, luar biasa nih kalau mendangar nih. Surangan tadarusan di mik nah kada mau unjuk ke orang bacaan salah barataan. Anu pian salambar aja, kurang aku aja lima lambar aja. Salambar aja muyak mendangar kita. Nah, belajar ha. Belajar ha ya kalau tampulu belajar amun nang katuju amun nang kada hakun anu mengaji di rumah ai, cari guru siapakah musupan anu lajari ulun di rumah itu. Itu udah mau Quran nih. Jangan berdiam artinya melihatakan kejahilan seorang nih. Dan kata Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, "Wallazi yuksirul lahna fil Qur'an in kana qadiran ala ta'allumi falyamtani minal qiraati qabla ta'allum fa innahu asin bihi wa in kana la yutawi'uhu." Jam 8 kada? Oh, liwat. Deh gen situ gandolong ina. Wallahu alam bisawab. Cukup minggu jua kita belajaran yang lah. Nah, minggu ini belajaran dangarakan pulang nih lah. Nang kada bisa mengaji nih nah. Nah. Nah, ya, kada bisa mengaji tapi disalahkan kada hakun. Banyak guru jauh. Aku juga belajar di anu belajar ya, tapi aku jua guru si anu belajar, guru si anu belajar, tapi bacaan saurang kada bujur, di mana belajarnya? Munnya belajar banyak guru itu pasti bujur bacaan. Ada jadi cuma mun bahana belajar lawan gurunya si sekolah aja kan lah. Mun ulun, ulun mendengarakan aja. Banyak aja nah, jadi itu aja mungkin yang kita pelajari. Jadi banyak lagi kamungkaran-kamungkaran nang pinanya biasa aja, padahal itu mungkar jua kena kita baca di minggu-minggu akan datang insyaallah. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah ilmu diberikan Allah Ta'ala, selamat dunia, selamat akhirat barataan. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil رب العالمين. تقبل الله منكم. تقبل.